Sam 25-na chang 10-na tieng kha, vawizan chu ei thupui na dinga kan lut ei tih. Sam 25-na chang 10. Aw ka naunu, ngai la, ngaituo la, na dawl. I mihai le i pa ina mihai chu theinghil rawh. Chuongchun lal takin i hmelṭhatna hi a dit ding a ni naw. Ama chu i Lalpa a ni si a. Chuongchun ama chu chibai buk rak rawh. Pathienin a thutak mal mi sawm pek raw se. Hun hla loa ringtuhai hin Krista le van sung chunga ei nei vat ta ding a ni leiin, a lo ek lawknain vawizan chu ka lungkham an leng thar em em a. Kum 2013 laia inhmu khai lang inhmu thar nawk thei a. Chuleiin chun van tieng lungril dam ka nei rum rum a, ka lung an len a. Chuleiin chun vawizan chu ei hmabaka thil ei tawng ding a ni bawk leiin, chutieng pang chu Krista zara kohranhai, van kona dawnga Lal Isu le van sung chunga innei vat ta dinghai hin, ei inneipui ding Krista chu an zo ta leiin, eini a mohai khawm ei inzo an ta ti Thupuong suok bung 19-na chang 7-na khan a hril a. An zo tahai po chu ei innei vat ta ding a ni leiin nghakna khawm a um a. A lo thlir lawkna lo inbuotsai sup sup ta inla ti ei nuom bawk leiin, chutieng pang chu ei hang lut ṭan ding ni lem raw se. Le nakie ma chera thawk khan ei ngaithlak a. Chanchin Ṭha Johan bung 15 chang 16-na chu, nangnin in mi tlang naw a, keiin ka tlang lem cheu a. Va ra ding le in ra um zing dingin ka ruot bawk cheu a nih, a ti a. Hi lai thu hi ni khat chu zingkar ka hang tho a, biekina devotion dinga ka hmai ka phih a, thingpui kan dawn lai tak chun, nangnin in mi tlang naw a, keiin ka tlang lem cheu a nih ti thu hin a mi hne tak khawp el a. Voi tam tak ngaituona chun ka lo ngaituo hlak a, ka lungrila chun a lo um hlak. Ama chu kha ni le kha darkara kha ang kher khera ka lungrila um kha a lo um ngai, Pathien rawl a ni naw ka ti tawk thei naw ni. A san chu a ka lungrila um dan chu, en ro, ka hmingin a mi ko hlak niin ka hriet a, nang chu kha kha i na, i mi uksak ṭhak le, ka um ka um naw khawm i mi ngaisak naw. Kei a tieng pangin lungril khawm i pek chuong le, amiruokchu nang chu khang ang kha i ni a, nang chu khang ang khan um la khawm, nangin i mi tlang ni loin keiin ka tlang lem che ni, Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Chuong chun ka lungrila hung um khan, e khai Lalpa, i mi va hne saw rem rawm de, ka ti. Mihriem nauhai Pathienin a mi hne saw zie chu, vawisunin ei phu hrim lei ni lo, ei tlak hrim lei khawm ni lo a, ei tlin lei khawm ni bawk loin, nang chu khang ang khu kha i ni a nih, amiruokchu nangin i mi tlang a ni naw a, keiin ka tlang lem che ni, a mi ti dan, a mi hne chu, a mi hne saw chu. Chuleiin chun ei um ang anga mi tlangtu a ni ang bawkin, misuolhai khawm Lalpa kuom tiengin chanvo ei nei thei a ni chu. A san ei, eini ei tlang nei ni lo. Eini ei zawng rawn nei khawm ni lo. Eini ei buoipui rawn nei khawm ni loin, eini tieng subject a lak ding ni sien la chu lak ding um ṭha. Amiruokchu ama inthoka subject khan hne takin a mi pek el khan a. Chuong ang deu kha chun ringtu nunpui, mi a inthoka inzarna ram hi chu lungril hi a sawr em. Upa pa hin zingkar chu lung kan hlak sien la ka va nuom de aw. Ei local member hai damin home visit hung thaw hai sien la ka va nuom de aw. Tulai tak chu mi kan tu um hai sien ka va nuom de, mi ṭawngṭai pek hai sien ka va nuom de. Ei nuhmei ṭhuoitu le ṭhalai ṭhuoituhai, ka ṭhalai member inchanpui le ka nu inchanpuihai dam, mi hung kan hai sien la ka va nuom de aw. Ama chun mi hung rem sien la ka va nuom de aw. Ama chun mi hmangai sien la ka va nuom de aw. Mi a inthoka inchânna ram hin chu, ei inchânhai khan ei inchân ang lungril kha an lo bik ve si a. Chuleiin chun ei inchân ang kha kik naw phat phat chu, ka ram inhning naw ni, ka nun buoi ngai naw ni, ei hang ta chu, ei ram a hung inhning ṭan. Ei nun a buoi ṭan. Intum ding ei zawng a, khataka inthok khan chu en chang an hung ni naw pha le upa pa reng reng, member pa reng reng, annawleh ṭhalai ṭhuoitu reng reng ei inti nawk el. Chuleiin unauhai, ringtu nun indik tak chu mia inthawka inchanna ni loin, mania inthawka pek dawkna ram a nih, Pathien ropui raw se. Inchan tang khan haw, i lungril a sawl. An chantu lungril a sawl a nih, ei inchan a nih, i ngai si. Chu nek chu, ei member pa chu mi kan sien la ka nuom a nih i ti ni chun member pa kha va kan rawh. Ṭhuoituhai mi kan hai sien i ti ni chun a ṭhuoituhai kha va kan rawh. I chunga tlung ding ei ti chu mi chunga thaw a ti naw mai. Mania inthawka ei pek dawk. A mi remtuhai chunga chau remna ni ve lo a. Ama mi rem hmasa raw se ti ni loin kei ka rem hmasa ding a ni nawm ti da. Kei hmangaina ka pek dawk hmasa ding a ni nawm ti hai. A van hoi de ringtu nun, unauhai. Mia inthawka inchanna chu lungril a sawl a. A tawpa chirna a tlak bawk a. A tawpa lungawi nawna le inngirnghona, inralkhikelna hung si. Chuleiin chun ringtuhai, van kohna dongtuhai, ei subject indanglam tak. Jakob khawm a ni kha ti. A pu Laban ina tlung a, a pu Laban ina khan a naunu Rakil a hmangai a, a ti ta, a hmel a ṭha bawk leiin. Nei dinga a hang hni ṭumin kum 7 ka rawngbawl ding a nih. Dit tak naw dinga kum 7 dam chu sei bek bek ding ka ring. A tawpa chun, a dit naw lem le a kha, hang en khawma a Bible-in a ti ka ti, a mit inkhup luk a. A mi en am a nei ti le mi en naw. Ti ang deu ni na ar man thiem tawk an ti hlak a. Ana Jakob a lung a awi ta naw. Zingkar a fe a, a pu kuoma, ana pu, ka chunga i thil thaw hi iem an ta le? Ka dit tak hlaw dingin, Rakil hlaw dingin kum 7 i rawng ka bawl a. Iem a ta ama i pek el? A chir ta ni, a complain ta ni. A awm tho an dit reng, a complain thei reng a nih. Right a nei an nawm. A dit tak hlaw dinga kum 7 a rawng a bawl a nih, ti a pu rawng a bawl a nih. Ana chu a dit naw a hlaw el kha, a lung a awi naw a va chir a, an dik a nih, a chir thei reng a nih Jakob kha. An dik rawl rawl khan a pu khawmin indik takin a chunga ro hung rel ta a, a hung hril nawk a ṭha ta a ti te. An dik an naw, amiruokchu kan ram dan an naw. Kan ram dan chun, chuongchun a upa lem, a naupang lem i nei ding chun a upa lem kha zan khat bek nei ngei ngei ding, nei lo a um lo ding, nei naw thei lo ding. Chu chu an ram dan a ni chu. Laban khan Jakob kha an ram dan ang taka lo thaw pek tiin an iengkhawm a complain thei ta lo. Mi ram dan chu sawisel thei ni lo a. Unauhai, Lalram dan khu hi a dang a nih. Lalram dan hin chu dit tak hlaw dingin dit lo lem lem, hlaw hmasak dam a ṭul a. Khu chu ni naw ni, channa khela lungawina, tuorna khela lawmna ti hai dam a ni ti ringtu nun hi. Hi lei hi ei hriet zing lai, ama mi rem hmasa raw se, mi pe hmasa raw se, mi hung kan raw se. Ei hang ti hmasa zat zat a, ei dit tak Rakil ei hlaw naw, khai bu naw. Ei ram dan ei hlaw ngam naw naw ringtu nun. Ei ram danin dit tak i hlaw inla chu, kei a inthawka ka pek dawk vawng ding a ni nawm tina ram a tlung phat chun Lalpa ropui. Hallelujah. Hun pei raw se, ring naw mei haw a, ka nut sei ta lo lo ding. Nangni in mi thlang naw a, keiin ka thlang lem cheu a, a ti kha. Ei felna le ei ṭhatna ni der loin Lalpan a mi thlang suokna ram hi a mak ngei maw? Hi lai ka ngaituo chang chun, khawvela hin mihriem hi ei lo va tam de aw. Billion tam tak el, billion tam tak el khawvela ei um. Chu lai chun nang ang bawka mit nei, mit billion tam tak a um a nih. Hi lai ka ngaituona hung ni chun, khawvela hin mihriem iengzam ei um ti kha ka hriet suol a ni naw chun 2022 kha ni ka hriet. Hi lai chu ka lungril a um. Internet khawvel kan lut a. Khawvela hin mi iengzam ei um a, tukum hin ieng chen am report, world report ka hang en a. Billion tam tak el ei um a nih. Chu lai chun ka ngaituo nawk pei a, ram bung hran hrana mi an va tam awm de, India rama khawmin iengzam ei um ka ta, India rama, Khang en nawk a, mihriem number zat kha an va tam deu. Chu zoa India rama hin, India ram bung sunga state dang dang a um a. Chu state lai chun kei chu Assam state-a um ka na. Assam state-a hin population iengzam ei na kan en nawk a, ei tam nasa a nih. Chu khela Assam state sunga khom chun keini chu Dima Hasao ei ta. Hi NC Hills District-a Presbytery kan um a. Dima Hasao sunga hin iengzam mi um a ka ta kan en nawk chu an tam ve a nih. Chu Dima Hasao sunga chun khaw iengzam a ni um nawk a. Chu khaw lai chun keini kan khuo chu Saron a na. Saron khuoa in iengzam mi um, mihriem iengzam ka ti nawk a, ka ngeina in 200 chuong kan um a nih. Mihriem khom kan ṭhahnem ve a nih. Chu Saron khuoa chun in 200 lai chun in khat kan ni ve a. Chu in khat lai chun keini sungkuoa chun member panga kan um a. Chu member panga laia pakhat chu kei ka ni a ni chu. Ka va lien naw de. Hnuoi le van siemtu Pathienin a mo ni dinga a mi tlan dawk natna ram ka ropui ka ti naw ti. Ngaituo ro. Ei ngaituo ngai naw a ni. Chuleiin chun Krista mo dinga ei ni tak lei khan, ka naunu a hung ti ta che ni, a mi ti te hi. Ka naunu a mi ti hai, pui ti nga nuhmeihai chu an le. Krista mo ni dinga Thlarau Thienghlimin zakhamna mi pek hai. Rom bung 8 chang 16-na. Thlarau ngei chun eini thlarau le Pathien nau ni ti a min hriettir hlak. Chu inhriettirna dongtu po chu Krista mo ni dinga a min chik hai. Chuonghai po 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 chu anni ka naunu tia a hung buk hai. Chu taka chu i ṭhang, ka ṭhang a ni kei. Chuong a ni si chun iem a na, hriet chel awi tir lo ding khawpa a hung hril kha a mak ngei maw. Ngai la, ngaituo la, i na daw ro, a va zing tek fawk deu. Lo ngaituo ta la, a mi tina ra a le. Ngai la, i hriet chel lo ding a ni aw, i hriet ngei ngei ding a ni tina ang a ni chu. Ngai la, ngaituo la, i na daw ro. Iem a na, Krista mo dinga ei chuong lo lo ma ei Pathienin ei hriet chel an lau chu. I thil ang ni na ti aw. He, ei thil ta lo ni loin he mi a nih. I pa i na mihai le i mihai chu theinghil ta ro. Pathien ropui raw se. Chu chu ni chu ei hriet chel lo ding chu. Ei lo theinghil a lo an ta aw. Van sung chunga Krista le innei vat ding kohranhai ei lo hriet chel a lo an ta. Hre thar naw kei tiu. I pa i na mihai le i mihai chu theinghil ta ro a tina san chu. Eini chu iem khawlai mi ei na. Eini chu Chanchin Ṭha Johan bung 8-na chang 24-na. Nangni chu in pa Diabol a na. Chuleiin chun in pa dit zawng in thaw a ni ti. Diabol a inthawka hung suok ei ni, Eden a inthawk bawk khan. Ei pa in a ni chu, chu. Nuhmei pasal ei hang innei a. Ei khom nuhmei Pathienin mi pek a. Ka hmangai tak el khawvela dingin dan angin kan insui a. Ran dan thienghlima kan innei a. Tu chen hin Pathien zar chauhin ti ngei ti. Ka pa in ding ka ngai tiin a pa in dingin a mi kisan naw reng reng. Hmun khata mo an nei a, upa pakhatin mi chu hril naw ka ta, hmun khom hril naw bawk ka ta. An mo nu chu la naupang deu bawk khom chu mi ka ta, pasal khom la naupang deu bawk le, naupang in ti chu sawt rak naw an ti rak ang deu khan. Sawt khop lo khan an in ding a fe san a. An va ṭhuoi a, a fe nawk a, an va ṭhuoi nawk a, a fe nawk a, voi thum an va ṭhuoi a, a fe nawk a. Ko ngaina um ta lo. A tawp tawp a, ama le ama hung kir nawk a. A lo va fe nawk a, a number chu ti ta lei ka fe sa. Ka chunga, papa, tulai te ei kim lai ni, ei naunu ding man naw ka ta. A um chu, a um hran naw a, a na chu, ei mo nu hi a fel a nih. Ko khom a ṭul chuong a nuom pha pha fe, a nuom pha pha hung nawk deu hlak a nih a. A va pawm thiem mak mak. A ṭawngbau pakhat khom a den siet phal naw le le. A fel ta lo kan mo nu chu a nuom pha fe, a nuom pha hung nawk le le kan ko khom a ṭul ta. A na chu aw, mo ni bawk si. sia, an khak tawka hung suoksanna ram tieng, mani in tieng, nu le pa in tieng kir bet a. Maw, an khak tawka kirsan bet el chu, a mo neitu ta ding chun lungril a va sawr awm de. Voizanin taksa ram ka hril naw, tirko Paula chun kei ruok chun Krista le mo hai chanchin ka hril a nih ti maw. Chuong ang chun ka hril. Krista mo ding i nih. Thlarau Thienghlimin an chik che. I pa i ni la ngai maw? An khak tawka khawvela kir nawk pei. Hi lai khin ka lung kir ei ni ro chu. Centenary ei hmang ta chanchin ṭha ei lo umpui a nih. Ei khawtlang hai khawm centenary lung ei phun tawk ta. Amiruokchu Pathienin a mi hang hmang dinga, Pathienin a mi hang sawr ṭangkai dinga, a mi hang ei hang um pha pha chun ko kir hi ei ṭul zing a na. Ko ei ṭul rawh. Oi ka ti ta lo. Hi chu bang chi. Nauhai reng reng hi nu le pa khawm thei ei ta. Nau ei nei seng seng a, kei khawm nau Pathien pathum a mi pe. Ei nauhai hi, a ke te chun Pathien zarin um naw te khawma. Nau ni bawk si a, i na kop hman te lo va. Nu le pa ei hang tir ding le ei hang sawr ding pha ta. Ko khek ṭul pek nau chu chu, nu le pa lungril ta ding chu, an lungril chu a sawr, an hoi ve. I na kop hman lo va, an khak tawka khawlai leng zinga, ei hang sawr ding po le khawlai an thawka hang inhawi pei. Chuong ang nau chu nu le pa ta ding khawmin a remchang naw, a lungril a sawr a nih. Unauhai, ringtu nun Krista mo ni dinga tlang suokhai. Lalpan a mi hang biek tuma mi hang sawr ṭangkai a tum pha le, khawvel ropuina ti lei lo kir nawk a. Ko kir ṭul bet hringnun ram, naupang hringnun ram hi put ta naw ei ti. Voizan khawm hun khawlai kir kir a ei tawh. Hun nei la sa la hang inkap la ka ban bawk. Voizana ei si nei ṭhung khawm ei fai kir lo. Nuhai in tel khawm el chowkidar khawm a fel ni. Ana chu rem he takin nupui hnam phit pum sien la, tham khawk tu hmun hnam khawk nel. Kohran te pui hai khawm ei voizanin pan ko le dong tu kohranhai ti ta ve. Ana chu ei inphawk ei tum chuong naw a chu. Voizan khawm pui in khawlai kil kil a mei um tawl ti ta ve. Ko kir ṭul pek a Lalpa rawl khawm hre thei ta lo. A va poi de. Khang ang khan Lal Isu Krista van sung chunga inneipui dingin a nghak hla ta lo ta che u na. Poi ta le rei ti. Rebek chu Isakin a nuhmei ding chu phula Beer-lahai-roi-a a nu puon ina a lo nghak a. Eliezerin Abraham a siehlawn Rebek chu a hung ṭhuoi a. Beer-lahai-roi-a a sa chunga inthokin an chawm ta, puon ina inthokin Isak khawm a suok a, an innei ta a, ti ni chu. Eini khawm van sung chunga van tawtawrawt hung inring a ta, chutaka chun Krista Thlarau Thienghlim nei hai po ka fe nei ta, van sung chunga kum thum le chenna inneina ei nei ei ta, kum thum le chenna lawmman ei san ding a ni chu. Pathien ropui raw se. A van hoi chak chak ta awm de. Chu ram ko chu mi nan kir la. Aw, a van hoi awm nge. Ka Lalpan mi lo lawm, mi lo lawm a ta maw. Hi khawvel i ngai loin van hmangaina par tan ka lo leng ding a ni. Ka ngaituo tulai. Van et deu sa ta bazar ka hi exam hung ta mai. Krista hung nawkna beiseina lo hung thlir a, van et deu sa ta sin thaw exam hung ta mai. Ei ni naw thei ni. Chuleiin chun innei vat ding a ni ta, ei pasal ding Krista khawm an zo ta. Pathien ropui raw se. A mohai khawm ei zo an ta naw. Ei zo ta lai zingin a mi la ṭhuoi naw kar laka pui hin pasal tak ei lo hnawt nasa. Krista mo ding a. Chuleiin chun mo ding reng reng chu thienghlimna hi a dit tak Lalpa. Thienghlimna le mo chu mi Pathien hian. Ai. Unau, nen lo le. Mo dinga thlangtu Lalpa Pathienin i hmelṭhatna a hmu thei tak naw a, mo hmelṭhatna sukhlietu le mo silfen sukhlu nawtu thil i nuna khan inzam. Khanghai po po lo insukthieng ta ro, kei kan thieng si a ti ni kha. Chuleiin chun thienghlimna le naw chu mi Pathien hmel a hmu naw ding a ni leiin, Mo ding nana chu i sukthienghlim a ṭul ta a nih, ka ti kha. Kei khawm Pathien zarin ka pa kum bawr dinga i suok ding a ni si chu nuhmei i nei ding a ni mi ta. Kum tam rak lo kha nuhmei ka nei a. San chu rawngbawl dinga nuhmei bo chu ni thar chak naw, ka pa khan i fe thei lo ding chu ni naw taka nuhmei ka nei a. Ka nuhmei nei tawm lai vel thir dam an hang si, kan siem ta aw, kan inbiek thei a nih an hang ti chu ka lo dam lo a nih. Ka ruolnu khawm kha thir dam an hang si che chu kan tawn a, kei khawm ka danglam ve thawk. A san chu Krista mo ni dinghai, Thlarau Thienghlimin inchikna, Krista mo ding i ni ta ti inchikna, Thlarau Thienghlimin Pathien nau i ni ti a mi hriettirna kha a na. Ana chu hnuoia thir dam ei sie hai chu aw, lan hre thei chu. Voi tam ka hriet a, kei khawm vangduoina leiin sipai pakhat, keini kan ram tieng, innei ngei ngei ding, innei dinga thla nawka ama khawm hung suok dinga phur em em el. Ana chu heart fail-in a thi ta. A ruom a hung tlung ni chu e, a nuhmei ding nu khan ngaina hriet ta naw. An hril nuom si naw, an ṭhuoi nuom bawk naw, a ruom chunga khan an va ṭhuoi a, motor-in an hang inṭumtir chu, khuong ri a hriet ta, mi ṭap ri a hriet ta, tu mana ti kha a lo tar ta, an hang hmu a, hang hmu char khan a tlu ta pa, khawmuol hi lo, a hung har hmu ta nuom ta naw, ka lut thei naw. Van tak char char te aw. Kha le khan cham loin an lan ṭhe tho tho thir dam chu si chu. Hnuoi rama nuhmei pasal innei dinga thir dam inhawl lawkna ei sie kha a chieng ta ti ro. Amiruokchu kha ngai kha chu aw, vangduoi lei khawmin la ṭhe thei ni chu ti. Amiruokchu Krista mo ni dinga nang le kei Thlarau Thienghlimin mi inchik ro kha chu iengkhawmin a mi ṭhe thei ta naw. Pathien ropui raw se. Mi ṭhe naw ni. Thil iengkhawmin, iengkhawmin mi ṭhe ta naw ding a ni chu. Mo ding ei ni ti a chieng an ta chu. Chuong a ni ta si si chun, ei pasal ding Krista le ei nei vat ta ding a na, van sung chunga, a chu lai kar laka chun mo thienghlim lo, mo ringum lo, pasal ta dinga mo ringum lo. Kohran ei va tam awm de, en ro unau, tu kan hringnun kha. Krista ni lo i nun a hlantu a tam ti ro. Krista neka ropui lem i nun a um a ni kha. Kha ngai po po ku khat naw, mo hmel suksetu chu. Ku chu ni thei ni. Ku chu ni maksak a ti. Nuhmei pasal ei nei ding tawm reng ei nei ding ka ti a. Ka nuhmei ding am a ni. Lo ni ta sien la, kar nawk vela ku ding sing ta ding. A vawisun ang vel hin lam lien lien a lien kha. A sap ṭawng takin street boys a mi ti, kawtter naupang, kawtter tlangval, tulai mi em em. Ang en khawma, a sam khawm, a duma khanga thu vel, cyclone thuk zo zo ni awm tak. Kekawr kawng chunga boy pawl, tulai mi em em, tulai fashion ka dem naw. A mit sen deu ramin inrui deu phalin ka nuhmei ding ka kawtin suipui ding nu kha. Lam lien a lien a lien na hung raw in hung inpuopuiin lam lien ten tar mawk mawkin hung ta hai sien la. Kei lem chu ka thik thu si awm si. Pastor kawng, pastor ka thei ta naw, papa ka thei ta naw, lekha tar inla khawm ka thei ta naw ni, ka ti chu ka lem, ka lo ti pan a ti. Krista le mohai chanchin ka hril a nih. Ngaituo ngai tiu le. Krista le innei vat ta ding ei ni lai zinga, kei khawm thei po po tisa lalram kei khawma, lam lien intar mup mupa lawn angin Lalpan a mi hmu hi, Lalpan poi a ti ta rawn naw. Inhrepui ngam in. Chu ka nu, Lalpan a ti ta rawn. Chuleiin chun, ei nuom le khawvel ropuina dam, inrui thei dam, nuhmei pasal dam, dam sung khawsakna dam, Krista neka ngai ropui ding a tam. Unauhai, khawvel ei hawm in la ding khawm e tam bawk a ni. Amiruokchu khawvelin aw, ama hmangai dan a mi inchuktir ngat ngat a. Ei ram kohranin khawvel hmangai dan hi chu ei va thiem ta de unauhai. Khawvel hmangai dan ei thiem. Amiruokchu ama le inṭhe dan hi a mi zirtir sa ta naw ta ta. Khawvel puin, chu chu ei buoina. Ro. Ama le inṭhe dan a mi zirtir ta naw ta ta ei buoina. Ama hmangai dan chu ei thiem an ta. Amiruokchu ama ei hmangai chun iengtin am a ti a, John lekhathawn khan. Chuongchun khawvel hmangaitu chun Pathiena hmangaina a nei tina. Chu ni chun ama hmangai naw dan, khawvel le inṭhe dan mi hriltu pakhat a um a. Ei zawng nuom a ni chu. Johan thawn khatna bung 2 chang 15, khawvel hmangai naw u. A sunga thil umhai po po mi hmangai naw u. Pathien ropui raw se. Pathien thu charin khawvel le inṭhe dan mi zirtir. Chu chu ei pawm nuom a ni chun khawvel le inṭhe thei chau. Chuleiin chun insukthienghlim ni chu, mo thienghlim ei ni thei dingin a tawp ding fe fe lo ti. Sawt deu chu tum naw ngai ta. Chun mo ding ei ni si chun inpek zona nun ei nei ding a nih. Lang her kir met ei ti hi laia Rebek a nuhmei ding ni lo ka ṭawng suol, Isak a nuhmei ding Rebek thlang suoka a um lai khan Abraham a siehlaw chun, chuongchun nuhmei ruol tam tak tui chawi dinga hung ngai lai khan, Rebek kuoma kher kher khan a ngen ding a nih. Dawn ding ni ka thei ki a ti a. Rebek chun a lo inpek zo nasa bawk si a. Pe thei e, nang chau ni lovin i sahai khawm ka ti. Saring sei 10 a ṭhuoi ni siehlaw khan, saring sei 10 hai tui dawn khawp pe dingin ama kha ei zo si. A van pek zo lo ni te aw. Chuleiin chun Krista mo ni dinga thlang suoka umhai khawm hi ei pasal Krista ta ding hin ei inpek zo chu. Korinth thawn khatna bung 6 chang 20-na, hmani ta in ni dan, mana in zo in. Chuleiin in taksa Pathien chawimawi. Mo ni ding bawka Pathien ram leia inpek zo lo ti hi a buoi ta, an mil naw bawk a nih. Krista ei ta dinga an pekna hi, entu van khawpui a maksan, a lalṭhungpha a maksan, a taksa ngei khawm a hung inpek a ti ta ding, van pharpi surrender a nih. In law la, in nuom nuomin mi law thei a tina a nih. A taksa khawm ei ta dingin an hlan fai bawk. Mihriema poimaw chu thisen a nih. Chu a thisen khawm Golgotha, Kalvari a tlung chen khan dampui khawm thisen a nei ta ṭhak naw. Ei ta dingin an hlan fai bawk. A dang iem a na um, mihriema poimaw tak hringna a nih. Ama hringna ngei khawm cross ei ta dingin an hlan ta. A dang iem a na um a. Vawisun hin ei pasal ding Krista hi ei ta dinga an pekna hi, Lalpa, ka ta dingin khawm i la pek le ni. Hi lai hi i la pek sa le ti ding i lo hriet a ni chu, unau, i nuom chun in lo ti. A ṭha naw ti in lo ka chal ka siem. Ei indon thei a nih, indon ei tiu. Kei chun chu, ka ta dinga Krista inpekna hin hla a nei ta naw ti ka hriet a. Indon naw ti khawm ka nei thei ka hriet. Lalpa, hi khawm hi ka ta dingin i la pek naw ti ding reng reng ka hriet a. Chu khawp chun an pek. Eini ruok chu Lalram ta dingin ei ti ka sie a. Pathien ram ei ti pha ta le ka khuo sik ei ta. Kohran hnatlang an rawt pha le ei sing chu le hriet tawk a. Unauhai, hi ni maw Lalram rawng ei bawl. Pathien ta dinga mo ni dingin a mi thlang suok hai na, thlang man ei va um naw te. Pathienin nakie thlang man a ti mi ti pal a ti ti ka van lau te. Chuleiin chun tu Lalrama ei mawphurna ta, Pathien ram ei buoina ta, ei tu le. Tulai chu Krista mission na hi, hung hmangai zoa san lam khan a, i khawm hi a ṭhe chu nei ve phak ta ro ti ding khawp le. Chuleiin chun Krista mo ni ding chun inpek zo ngai a nih. Zingkar ei hang ṭawngṭai hai khawm, Lalpa, ei ti le ruol, eini chu, chu chu mi thaw pek ro, chu chu mi pe ro, chuong chu mi ven ro, chuong chu mi ṭhuoi ro, ei hang ta, Pathien kha ei mamawna a ni lawm ta lo. Ana chu aw, ei ram ngirhmun enin, a hun ngaituo chun inchuktirtu ni ta awm tak ei tia Paula ka hril ang khan. Chu le chun tuta centenary hmang kohranhai chu, Lalpa, ei ti le inruolin, i ta dingin vawisunin i ṭangkaina nei ka ta, i ta dinga ṭangkai ve naw mawl ka lo um pal ni chu i ta dingin kan pek a nih. I phawt ei ta, chu zoa ei thil dikhai, ei mamawhai, ei ngir ding ni awm tak. Chu chu ni ta. Lalpa, ei ti le inruolin chu chu mi pe ro, chu chu mi thaw pek ro, ei hang ti naw ngat khan. A ṭha tho. Thil hi ṭawngṭai chu thaw lo ding ka ti. Ana chu. Puitling mi reng reng chu an mi mawpuo le chu mi pe ro mi ti ve der hai si. Maw, lungrila sawl an sawn maw. Chuleiin chun an nawm, Krista ta dingin inpek phawt ei ta, Krista ta dingin inhman naw lai nei naw bawk ei ta. Ei Pathien hi mak. Zan ṭhang dar 1 dar 2 mi an meng ta naw lai khawma hang ko le, Lalpa chu har phat lo. Pathien lo. Ka la buoi a ni, mi la to, mi la chau buoi naw, a mi ti ngai naw le le, Bible-in a um ṭha. Lalpa chu i ta dingin inhman naw lai nei naw reng reng a ni tina ni chu. Ieng po khawm a pek ngam vawng che tina ni bawk a ni chu. Chu Pathien chu i Pathien a na, a pa, i pasal a ni ding a ni chu, ama mo ding i ni chu. Chuleiin chun mo ding na na chu Krista ta dingin inpek zo ding a nih. Mi pakhatin a mangan ro an ta, a ra, a mangan ro an. A ti, a ra se lo lo. Zingkar a tho a, a nuhmei nauhai kuoma, "Vawizana ka mang chu a, ieng le ṭhi pal ei ti, ti lai ṭhi maw sei deu deu a se nai ta. Pai kawng sipin ka lo phur a ta." A naunu chu, "Pa a ni maw, a tak ti sien la, i mang ni naw sien la chu. Kei zu kawr hmasa tak ding a ta." Ama chu, tuk tak khi tak, ehe, ṭawng ta naw, thil suk hmang pei ta lo, kawr pei pei naw. An nu ka, i mang a ni ti chu he tho, i tak, a tak ni sien la zuk kin naw, a chuong ro, ro man nang ro, i zuk kin ro hna le, a zuk kin. Naunu ti zuk ṭha ti a, nu ti a khik naw ka, ehe, i la ṭawng maw nang khawm, a suk hmang ngei ngei chun nang i tur hmasa ding. Nang khawm, Krista ta dinga mo thienghlim dinga a mi thlang dawk hai. Khawvelin a mi hriet lo, Krista mo dinga thlang dawk ngat hai. Ei pasal Krista ta dingin ieng chen am i inpek? I ring chen chau kha ni a chan kan. I lungril chau ni a chan kan. I kut chau ni Lal Isu a chan. I ke chau. Tlangval pakhat ke hung pieng thar a. A lai a ṭhang a ṭhung a, Krista le nangin tu khan a lawm ta lo a. Mi ro bawi, mi ro lam thei tawpin Pathien inpak. Lal David khawmin Pathien bawm Jerusalem lut ding chun, Lal a, mihai hma, lam kan nu Lalpa hma, lam kan in le kan za pu kan lam ding. Pathien chuan bawi la bawi a nu ni ka. Kam te mi a tum le thei ta lo, a tawpa. Ka room-a ka ko lo ta, chu taka mi hril ta, u, kan lo ti ta. A kekawr ang li pak chang tieng a mal. A kekawr hnuoi khan pawi te ka kekawr te lo na, a mal ka lo tum a. Ka hang en a hung pei chu, ka kut tumin leng vang khawp el lo pun ta chu. Painkiller fain, kema khan ṭhang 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 khan a. A lung bawk a lung zie chu. Councillor hai, speaker hai khawm khan khan kan zakuo ka kan la hi pa kan sawr a kan hak lo. Chuonga chu hun hmang lo. A mit khawm an khap naw reng reng, ni li sung kha. Thi dinga doctor-in an ti ta, a mal tan bawm dinga an ti ni bawk a. Mal bo a ṭhalai nun ka hmang ding nek chun thi tawp el ka ti ti a, hung sung ka ta. Lal Isu a lo mamaw ni chu, Pathien ropui raw se. Krista le nangin tu ka lawm ta lo a, bawk khup an ṭawngṭai, Lalpa. Ka hrat lai po po Setanin a mi chang a maw. Ka hrat ta naw chara ke khing khat chau ka nei charin Lal Isu nangin mi chang naw a. Amiruokchu nang chu i hrat naw a, ka dit ta naw che. I ram ka rama ding khawmin hmang tlak in ta naw khawm i mi ti naw, ṭhat naw a. Hi lawm lawma Lal ṭha le Lal hmangaina sip. Hi ka lo hriet fuk che ni sien la chu ka hrat lai ku khan. Ka hratna po po ta ding hin hlan. Ana chu ka hrat ta naw khawmin Pa nang chu ni mi san. Chu chu ni. Ei Pathien ṭhat zie chu. Vawizanin hringnun chau le retheihai, mi retheihai khawm Lalpan a mamaw. Mi mawlhai khawm Lalpan a mamaw, mi thiemhai khawm a mamaw. Ei rengin a mo thienghlim ni dinga mi mamaw ei na. A mi sawt ṭangkai naw bawk ei nih. Pathien hi ei sawm nuom tho a ni naw. Ei mamaw tho a ni naw. Ei nauhai hmasit pui lu lumin an lu hei. Luma maw, an mit a sen deu hram lem chun. Pathien ei hang ko chu a bana kei tlak ta pei cha ka ni nuom a. Ei mamaw mamaw. Ana chu ama an hang sawm ve ding pha pha chu tawk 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 lai chu aw. Lo kan let lai na, a chu lai chu ram kan chawk lai na tia Bible-a an sun lam an ka nei thaw pei a. Tu laia ka hril nuom chu Setanin kohran telpui le mimal ram suksietna dinga a hmangruo awm em em el chu. Khawvel a la na nih ti. Ui, na ni aw, a lo bei che ni chun inhring ṭhal rawh. Khawvel a la na nih, a min ti tir pei a, min thiem fawm tir a. Pathien rama kal chawi ding hai khawm inchawi tir thei ta lo ni maw kuma. Ka thang a va tlawm de aw. Khawvel a la na nih ti tak kha do ngam ro. Khawvel an nuom ro ei bawl ding. Vanram ei fe pha inbawl lo ding nia. Khawvel a la na nih tia mi dawi vek tum ta naw ro se. Nupa, inti nge mi lai mai kir tawp tawp el a na khawvel a la na. Poi ta lo ding. Chuleiin chun, tawp el ta ngai. Krista mo ni dinga, Thlarau Thienghlimin a thlang dawk che kha en tu. Baal ma ding ṭha ṭhuon ngai lo mi sang tam a nei chun naw Pathien. Khawvela khun billion tam tak mihriem an. Krista mo ni dingin Lalpa ka tam rawh se. Hallelujah. Thlarau Thienghlimin van sung chunga mo thienghlim ni dingin a thlang dawk che ni. Hi khawm na che ka rawh che. Mo thienghlim ding chi, i ching. Chu ni si. Thienghlimna nun hi. Lo insuk thienghlim ta ro le. Hallelujah. Pathien ta dingin lo inpe ta ro le. Van sung chunga ei nei vat ding an ta hi. Tu le min chu tawtawrawt khawm an ri ding an ta. Krista hung nawk tawma thil tlung ding a ni lai po po ka poi zanin. Hei sui la kan lo chu na chu hunin mi dei lo ding. Hun an ta lo si. Chuleiin chun innei vat ding ei ta. Lo inbuotsai ta ro ko na lai. Ti hi Lalpan fielna a nih. Pathienin thupha kan sawm pek se. Amen.